Tudo prontinho, aquecimento pra rapaziada, só chegar e executar.